Mabuti din siya nakatalong. Sampol! Boom! Tingnan mo. Foul. Ito lang. Ay! All one! Kasi yun naman siya. Angat mo kaya angat po. Ay, gago. Sira yung sapatos, gago. Gago, sira. Oh. Sira yung sapatos ni Arky, gago. Wasak, guys. Ang lakas mo. Yan, guys, tata guys. Ay, gago. Yalabas. Green. Lance, ikaw nga dito, Lance. Nahirapan ako eh. Yan, game. Bakbaka na. Salita ka. Peak. Ice K. Diego, sagaran. Double swing. Depensa kay. RK, depensa RK. Bitin, bakbak. Talupong. Good. Oy, traveling. Good. Good. Sige na, good. Good mo na, RK. Good. Kasi mablay. Den, banggain mo din. Sige na, show na din. Isa lang. Ay! All one! Good! Nalabas na! Den, banggain mo na banggain din. Isa lang ha? Foul. 14. All two! Inbound! Continuous, dapat labasan. Tira! Labasan! Uy! All three! Didepensahan nyo. All three! RK. Okay, bakbakin na der. Dib din. All three! Ben, kayo bola, Ben! Kunin mo bola, Ben! Ben, kunin mo bola, Ben! Bakbakin mo, sige. Dalawa. Good yan. Live ball yun. Active, Valerco!
idol. Wala ka, 5-3. Dito kami sa TCA Wingport. 1 foul na. Laban, 2 foul. Foul na po. Power. Ato na. Makal tawag, makabal. Ang galing. Hudas na hudas. Sige, wala ka naman tawag, rep. Game lang. Depensa, Ben. Score, score. Ben, parehas. Dito okay na ba dito? Against the loop kasi sa kanya. Tol, mabilis lang, oh. Renan, Renan. Ay, gago. Ang lakas. Ako, labasan niya. Ano mo na, kay. Pasok sa loob. All sa foul. Yan, yan. 5-3 sa score. 5 sa foul. Shook. Tira, shoot the ball. Ay, Away. good. Wala. Putang inang yan. Good yan din. Oy, active. Bakbak na din. Depensa yan, ah. Dalawang ikot bangga din. Depensa. Tapos Siko. Bang. Renan kasi, gawin mo tayo, kapakita siya. Showman tayo, showman. Gas. Okay. Oh, pulang. Sayang. Kerekta, good. Sige na, good yan. Pwede na tamputin yung niya. 5-4. Sige lang. Then, RK. Rekta. Diyan. Rekta. Counted. Walang foul counted. Wala. Sinong katung? Ito na kami. 5-4 na. Uy, nagulas. Hit the ball. Adapter kasi si RK eh. Ice K. Screenan. Okay, ice tayo, kay. Screen galas. Sa loob lang, ha. Malapit. Oh, awa. Sayang. Sayang. Dampot. Labas ba? Ah, nabasa niyan. Bakit pala eh. Mabuti di siya nagtatalong. Dampot! Boom! Tingnan mo! Foul. Counted! Score 5-4. Dampot pa lang! Tingnan mo na! Ang lakot! Renan, isa lang, ayun na, din ah. Wag! Ice tayo din, ano ba yun? Mahal ka daw ni Clouden. Mahal si Clouden. Bakbakin mo na kasi. Ay, ako, error pa rin. Kawawa naman. Okay lang yan. Sira na yun. Gujan! RK ice kasi. Ano na labas ng babaw? Parang kita yung bulit sa labas. Pilit eh. Show mo na. Green! Wow, shooter. Ayos na din, ayos na din. Na din, ayos na kasi. Saan si Bambam? Good! Oh, si Bambam. Okay, ice K. Bensay bola. Okay, ice K. Dito si Bangkes. Ito. Ako na din. Dali ka naman, Tol. Tutok na yan, oh. Wow. Goal. 1-5. Nakasa si RK. Aso! Nakasa. Ako naman, Jay. Oh, si Aden. RK, ice kasi, RK. Wow. Aden. Sige, pre. Ah, sige, Reb. 1-5. Oh, marakin 150 pa Aden. Tagus kasi, Dale. Tangin ng RK, tagus. Ang gabi sa RK. RK, ice tayo, RK.
Pero kakagawa na RK, nakakabisit ka eh. Sige na din, Dave, bakbakin mo na din. Tira. Shooter yan, Jay. Oh, ano, all. Ulam na. Ay, lamang pala, isa. Tama. 6'5". Renan kasi, atin. Di ba? Ay, gunin sa labas. Pati bola. Ang RK na ito, parang naglalaro ng ano eh. Renan kasi dito, oh. Oh, dyan ka, RK. Oh, ayun, oh. Sa pa, balik mo sa kanya, oh. Oh. Den, pupunta doon Sa taas kasi. Sa pa, balik mo muna, bigyan mo muna. Oh, isa pa, balik. Ayun, oh, dumikit na. Bigyan mo na din. Good. Laro lang eh. Sinipag ni Arte. Wow. 7-5. 7-5 ah. Isang scoring yan, pare. Mga lang yan. 7-6. Ka. 7-6, pinaka-14 lang yan, ha? Ayun, Renan, oh. Ayun na, Dave, RK, oh. Wag, naka-official dyan. Turbo yan, naka-official. Hindi tumanot, timeout ka dyan. 30 minutes, timeout. Penalty. Renan kasi din. Parang namang ano eh. Penalty na rep. Utos mo. Aris yan, Kay, aris yan. Parang pang-all. Tatapos lang namin ng minutes. Kasi yun naman siya. Angat mo kayo. Angat mo. Ay, gago. Guys. Sira yung sapatos, gago. Gago, sira. Oh. Sira yung sapatos ni Arky, gago. Wasak, guys. Ang lakas mo. Pagkatira rin, pasilalim mga para rebound. Pasilalim, rebound. Taas tumaas. Grabe sila. Si ate na. Lalim.